Kia ora. In this session we're going to use the verb and kei te. The first sentence or first clause, kei te tū, means standing. Kei te noho, sitting. Kei te kōrero, talking. Kei te waiata, singing. Kei te hīkoi, walking. So those again, kei te tū, standing, kei te noho, sitting, kei te kōrero, talking, kei te waiata, singing, kei te hīkoi, walking. Kia ora.